teman-teman, welcome back to Pulpur Channel. Jadi kali ini saya mau kasih rekomendasi ke teman-teman tentang minyak ikan yang cocok buat merpati teman-teman ya. Ini berlaku di semua merpati teman-teman. Jadi bisa merpati balap, bisa merpati pos, bisa merpati hias, semuanya bisa ya, menggunakan minyak ikan ini. Nah, di video yang pernah saya upload, saya pernah kasih video tentang pemberian minyak ikan ke merpati balap punya saya ya. Di sini minyak ikan yang kemarin saya beli itu hanya cuma sasetan. Nah, sekarang ini saya beli yang lebih gede teman-teman. Jadi kalau misalkan teman-teman pengen beli yang seperti ini harganya murah banget. Ini isinya 500 pieces teman-teman, 500 biji kayak gini teman-teman bentuknya. Lah, ini mereknya adalah Tunghai Fish Liver Oil ya. Jadi minyak ikan merek Tunghai lah ya. Jadi harganya murah banget teman-teman. Ini cuma range-nya sekitar 40 sampai 50 ribu ya paling mahal. Nah, ini tergantung teman-teman belinya di mana. Lah, kalau misalkan teman-teman mau beli online itu di Bukalapak atau Tokopedia atau Shopee itu pasti ada. Coba teman-teman cari. Terus kenapa saya kok rekomendasiin ini? Karena selain murah ya kan teman-teman, ini manfaatnya juga banyak. Biasanya ini dijualnya di pakan-pakan burung itu satu saset kecil, jadi diecer lah ya istilahnya. 2000 itu dapat 10 pieces lah. Ini 50.000 dapat 500 pieces teman-teman ya, sekitaran segitulah. Saya kemarin lihat di Tokopedia itu sekitar harga 40.000. Jadi terjangkau banget buat teman-teman. Jadi kali ini saya juga mau ngomongin manfaatnya apa sih buat merpati ya kan. Ini minyak ikan ini sebenarnya wajib teman-teman kasih sih sebenarnya. Jadi pertama buat pertumbuhan bulu merpati, yaitu misalkan merpati piye ya kan, yang mau tumbuh bulu supaya bagus dan tumbuhnya itu lembut bulunya, kasih ini teman-teman, minyak ikan ya, minyak ikan. Terus selain itu untuk merpati yang udah tua juga, yang udah gede lah, itu juga bagus untuk misalkan dia mau mabung teman-teman. Jadi kan kalau misalkan hujan-hujan gini, musim-musim mabung teman-teman ya, jadi kita harus rutin kasih minyak ikan ini. Terus untuk pemberiannya teman-teman, jadi minyak ikan ini kita berikan, kalau saya 1 minggu 2 sampai 3 kali ya. Jadi 1 minggu 2 sampai 3 kali pemberian ya kan. Untuk merpati piye yang masih lagi masa pertumbuhan itu bagus banget teman-teman. Jadi dikasih minyak ikan ini, nafsu makannya jadi lebih bertambah, terus pertumbuhannya juga oke, bulunya juga tumbuhnya oke, halus lembut ya kan. Dan juga mengandung omega 3 teman-teman, dimana omega 3 ini bagus banget buat kecerdasan ya kan. Gak hanya manusia teman-teman, merpati dikasih ini juga makin pintar teman-teman ya. Jadi kita coba aja. Ini saya udah beli 500 pieces buat seluruh merpati di kandang nanti. Apalagi kalau misalkan merpati hias kayak endemik ini kan teman-teman ya, ini dibutuhin beli yang bagus lah. Jadi cocok banget kalau misalkan kita kasih minyak ikan ini ya. Jadi minyak ikan ini kalau misalkan teman-teman nggak mau beli online, di apotik yang agak gedean dikit pasti ada. Nah, ini harganya sekitaran segitu tadi teman-teman ya. Ini kalau misalkan teman-teman nyimpennya harus nggak boleh kena panas teman-teman ya. Kalau misalkan kena panas, saya pernah lupa, dia habis ngasihin minyak ikan ke burung ya kan, lupa nggak diambil, kena panas, dia leleh teman-teman. Lebih baik kalau misalkan teman-teman mau simpan agak yang di tempat dingin ya. Nah, sekarang teman-teman kita buka aja seperti apa sih isinya minyak ikan ini. Mungkin sebagian teman-teman udah tahu juga, mungkin bagi yang belum tahu kita bakalan buka ini aja. Nah, ini agak sobek dikit sih teman-teman, karena kalian udah saya kocak-kocak jadi sobek dikit. Nah, bentuknya kayak gini. Nah, mirip-mirip Natur E yang buat vitamin rambut lah, mirip kayak gini lah. Tapi ini warnanya kuning. Kalau misalkan ini pecah, baunya amis teman-teman ya. Nah, kayak gini. Nah, ini satu ekor merpati seminggu bisa dikasih 3 ya. Jadi 1 biji aja cukup, rutin. Jadi nanti misalkan pertumbuhan bulunya jadi semakin mengkilat, bagus teman-teman ya. Kita coba buka aja ya. Nah, coba buka teman-teman. Wis, buka kegedean banget. Nah, kayak gini teman-teman. Nah, kita lihat. Nah, ini kayak gini. Nah, jatuh. Nah, kayak gini teman-teman. Ini minyak ikan, ini bagus banget buat merpati ya. Jadi saya rekomendasiin ke teman-teman, misalkan teman-teman pengen pertumbuhan merpatinya bagus, selain rawatan yang rutin kita kasih, merpati juga harus sering-sering diberi suplemen ya, kayak ginilah ya. Bisa vitamin, terus bentuknya minyak ikan kayak gini, bisa jamu dan lain sebagainya teman-teman. Lah, salah satunya adalah minyak ikan yang kayak saya tunjukin kayak gini. Lah, ini murah banget sih teman-teman. Kalau misalkan teman-teman memang nggak nemu yang kemasan gede kayak ini ya kan, kemasan gede kayak ini, teman-teman bisa beli yang kemasan kecil yang kayak kata saya, biasanya di toko-toko pakan burung itu ada yang ngecer ya.
sekitar harganya 2000 dapat 10, kalau enggak berapa gitu ya. Jadi murah banget dan ini sangat bermanfaat buat merpati teman-teman ya. Minyak ikan ini teman-teman cocok banget buat merpati teman-teman yang bulunya lagi kusem-kusem. Misalkan teman-teman punya merpati yang bulunya kusem, itu bagus banget buat dikasih minyak ikan ini. Nah contohnya habis ini saya mau ambil dulu merpati pos saya ini, ada salah satu yang bulunya kusam teman-teman, jadi jelek lah ya. Kita coba rutin kasih minyak ikan ini 1 biji aja. Saya mau tunjukin ke teman-teman gimana sih contoh merpati yang bulunya itu jelek kusam ya teman-teman. Kita coba ambil dulu ya. Oke teman-teman, jadi kayak gini merpati yang bulunya itu kusam teman-teman. Jadi ini adalah salah satu contoh merpati saya yang dulu. Ini merpati ini kalau misalkan teman-teman tahu dan ngikutin terus Paul Per Channel ya, ini adalah merpati bandangan yang kita dapat, nggak tahu nyasar dari mana dan nggak ada yang ngaku dan nggak ada yang ngemilikin. Ini kerasan di rumah saya. Nah tapi dulu itu waktu dapat ya kan, bulunya itu masih bagus-bagusnya teman-teman, jadi mengkilat, terus terbangnya juga oke, nggak tahu. Tapi jadi makin kesini bulunya makin kusam teman-teman. Jadi bisa teman-teman bisa lihat ini agak-agak warna-warnanya megan kotor gitu kan, megan kotor. Terus ini bulunya kasar teman-teman, nggak lembut. Nah ini merpati yang seperti ini kita harus sering kasih rutin minyak ikan teman-teman ya kan. Jadi supaya bulunya lembut lagi, halus lagi ya kan, harus kita sering kasih minyak ikan ya. Selain kita harus mandiin juga supaya bagus, supaya bersih ya kan, karena ini bulunya pecah-pecah teman-teman ya, bisa dilihat. Nah ini pertumbuhannya jelek teman-teman bulunya. Gimana supaya bagus, kita harus kasih minyak ikan rutin teman-teman ya kan, seminggu 3 kali kayak saya biasanya. Itu untuk memulihkan itu nggak cepet teman-teman ya, tapi kita harus rutin gitu, rutin kasih minyak ikan ya. Karena kenapa teman-teman, kalau misalkan merpati tumbuh dengan bulu yang jelek itu bakalan ganggu ke terbangnya ya. Jadi apapun itu, merpati balap, merpati kolong, merpati pos, nah itu kalau misalkan tumbuh bulunya jelek kan teman-teman juga tahu kan, pasti kinerjanya juga turun. Jadi kita harus sering rutin kasih minyak ikan ya, kasih minyak ikan ya, seminggu 3 kali lah ya. Kalau misalkan teman-teman punya porsi sendiri boleh, terserah teman-teman. Kalau misalkan mau setiap hari kasih juga nggak apa-apa, tapi kalau misalkan kelebihan pun juga nggak begitu bagus sebenarnya. Jadi harus pas teman-teman ya kan, harus pas. Jadi nggak terlalu banyak, nggak terlalu kurang juga ya kan. Nah, ini bagus banget buat merpati ya. Sekarang kita coba kasih aja teman-teman ini ke merpati saya. Ini merpati bandangan yang kemarin itu. Jadi warna bulunya sudah kusem ya, lecek banget. Ini nggak bisa kalau misalkan kita mau mandiin aja sih. Jadi kita harus kasih minyak ikan ini ya, minyak ikan ke merpati ini. Kita kasih teman-teman ya. Nah ini ya, nah ini Nah, oke, masuk. Kadang itu teman-teman ada beberapa orang yang nggak tahu itu kalau misalkan kulit minyak ikan ini udah bakalan langsung leleh ketika dia masuk ke dalam tubuh merpati ini. Jadi ada yang pernah saya tahu itu dia disuntik terus dipencet kayak gini. Nah itu nggak perlu teman-teman. Jadi teman-teman tinggal langsung lolohin aja ke merpati teman-teman yang misalkan bulunya itu jelek, atau teman-teman mau supaya merpatinya ini makin bagus dan makin top. Nah, langsung aja diloloin minyak ikannya, jadi nggak perlu dicubles, langsung aja tinggal dimasukin diloloin ke merpati ya. Rutin 1 minggu 3 kali, bikin merpati makin top. Jadi ini udah saya coba juga untuk ke merpati saya yang mau dilombain, hasilnya juga lumayan ya kan. Selain rawatan pakan yang oke, minum rutin ya, jangan sampai telat, suplemen harus dikasih kayak minyak ikan ini ya. Jadi saya rekomendasiin ke teman-teman, kalau misalkan teman-teman mau merpatinya makin top, kasih minyak ikan ya. Salah satunya contohnya kayak minyak ikan tunghai ini ya, fish liver oil, murah banget. Teman-teman tinggal cari di apotik, kalau nggak gitu di toko-toko pakan burung pasti ada ya teman-teman. Jadi ini merpati yang lecek ini nanti saya bakalan update ketika dia udah mulus lagi. Saya sering kasih minyak ikan rutin seminggu 3 kali. Oke, jadi sekian dulu untuk video kali ini tentang rekomendasi minyak ikan buat merpati dan manfaat-manfaat minyak ikan buat merpati teman-teman.
Nah, ini bagus banget buat kesehatan merpati, buat pertumbuhan merpati, bulunya juga makin halus ya kan. Nah, juga buat buat kepintaran merpati teman-teman. Oke teman-teman, sekian dulu untuk video kali ini. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe video dari Pak Luput dan nantikan video bermanfaat lainnya. Oke, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mantap.